Ухта дасьтысьӧ пасйыны карлы 95 во тырӧм. Ухтаса мэр гаж котыртӧм йылысь сёрнитіс карса овмӧсъяскӧд. Гӧгрӧс тшупӧд таво кутасны пасйыны мусир да биару промышленность лункӧд куим лун чӧж. Август 30-ӧд лунсянь сентябрь 1-ӧд лунӧдз. Медводдзаас карын мунасны выставкаяс. Культура дворец сценаын петкӧдчасны Ухтаса музыкантъяс. Август 31-ӧд лунӧ гаж мунас Комсомольскӧй изэрдын. Паськӧдчасны киподтуя йӧз, небӧгъяслӧн фестиваль, гастрономическӧй гаж да шойччанінъяс. Сценасянь позяс видзӧдны чужан карлӧн историялысь роликъяс, театрализованнӧй петкӧдчӧм да кавер-группаяслысь ворсӧм-сьылӧм. Выступление хедлайнера, предварительная договорённость. Хедлайнеркӧд сёрнитчӧма нин водзвыв, тайӧ Андрей Державин. Дась волыны Ухтаӧ ачыс татысь. Сентябрь 1-ӧд лунӧ позяс пырӧдчыны спортивнӧй фестивальӧ. Кыдзи мичмӧдасны гаж кежлӧ Ухта да гажлысь программа, карса администрация йӧзӧдас сёрӧнджык.